Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры. Студийы Гогаты Марат, уӕ изӕр хорз. Цыбырӕй нӕ фӕлгӕсты. Барадхъахъхъӕнӕн органты уынаффӕтимӕ разы чи нӕу, цӕстфӕлдахджыты азары чи бахауд ӕмӕ медицинон лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинадыл дывӕр чи кӕны. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ фембӕлдысты цӕрджытимӕ. Цавӕр риссаг фарстатӕ сӕм ис, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Цӕмӕй кӕрӕдзийы бамбарой ӕмӕ иумӕ ӕнцонтӕй ахуыр кӕной, ома ӕнцонтӕй куыд сӕ хъуыды иу куыд суа. Адӕмыхӕттыты хсӕн ахастдзинӕдтӕ дины ӕмӕ патриотон хъомылады фарстатӕ ахсджиаг сты. Сӕ банывыл кӕныныл куыд архайын хъӕуы, уый тыххӕй ӕрдзырдтой сӕрмагонд ӕмбырды. Чи дзы архайдта ӕмӕ цавӕр хатдзӕгтӕм ӕрцыдысты? Нур мӕ фӕндуй дзӕбӕх мӕхецӕн дзӕбӕх стъол рӕсугъд кӕнун столярный верстак. Ма гъӕуй мӕ торцовочный пила балхӕнун. Бандӕттӕ, стъӕлттӕ, хӕцӕнгӕрзтӕ ӕмӕ хъӕдын нывтӕ. 15-аздзыд Кӕркуысты Астан хъӕдӕрмӕгӕй аразы цымыдисаг дзаумӕттӕ. Ӕрыгон ӕрмдӕсныйы арӕхстдзинады кой айхъуыст ӕнӕхъӕн Дигорайыл. Не сфӕлдыстадон къорд дӕр йемӕ базонгӕ. Арвыкомы фӕндаг уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕн у ӕхгӕд. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Цӕгат Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрадӕй. Сӕхгӕдтой йӕ ӕвзӕр боныхъӕды тыххӕй. Гуырдзыстоны рдыгӕй тӕссаг у зӕйты рацӕуынӕй. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй сӕ балцыл рагацау хъуыды кӕной ӕмӕ тӕссаг рӕттӕм ма цӕуой. Бахъуаджы рӕстӕг та хабар кӕной ирвӕзынгӕнджытӕм 101 кӕнӕ 01 сӕрмагонд номыртӕм. Гуырдзыстонимӕ арӕн сӕхгӕнын фӕнд кӕнынц Хуссар Ирыстоны дӕр, коронавирусы кӕй фӕзынд, уый тасӕй. Уый тыххӕй уынаффӕ рахастой Ӕдасдзинады советы ӕмбырды. Гуырдзыстоны низ кӕй рабӕрӕг кодтой, уымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстон хъуамӕ хи бахъахъхъӕнынӕн ссара ӕппӕт мадзӕлттӕ. Фарста у ахсджиаг ӕмӕ йӕм хъӕуы ӕргом аздахын, фӕнысан кодта Хуссар Ирыстоны президент. Сӕрмагонд бардзырдмӕ гӕсгӕ Хуссар Ир ӕмӕ Гуырдзыстоны арӕнты хсӕн уадзӕн пункттӕ уыдзысты ӕхгӕд. Коронавирус Гуырдзыстоны рабӕрӕг кодтой дыууын ӕхсӕзӕм февралы. Гуырдзыстоны фӕндзайаздзыд нӕлгоймаг уыд балцы Иран ӕмӕ Азербайджаны. Цӕмӕй вирус Хуссар Ирыстонмӕ ма бахӕццӕ уа, уый тыххӕй Бибылты Анатолий ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрадӕн бабар кодта хъуыддагыл сахадын. Адӕмы ӕдасдзинадӕн хъӕуы саразын ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ. Зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ коронавирусы тыххӕй Абхази дӕр йӕ арӕн сӕхгӕныны фӕнд кӕй скодта. Хуссар Ирыстоны цӕрджыты 1920 азы геноциды тыххӕй фарстайыл ӕрныхас кӕндзысты Женевӕйы дискусситы. Хъуамӕ нымад ӕрцӕуа официалон ӕгъдауӕй. Хуссарирыстойнаг минӕвӕрттӕ геноциды тыххӕй ахӕм ӕмвӕзадыл дзурдзысты фыццаг хатт. Ацы аз Хуссар Ирӕн у мысӕн аз. Гуырдзыстойнаг фашистты рдыгӕй фыццаг тугкалӕн ӕмӕ ӕвирхъау цаутӕй рацыд 100 азы. Геноциды тыххӕй фарстайыл рагагъоммӕ аныхас кодтой Женевӕйы дискусситы ӕмсӕрдаримӕ. Уый тыххӕй фӕнысан кодта Хуссар Ирыстоны президенты хӕстбарджын минӕвар Джиоты Мурат. Куыд загъта, афтӕмӕй радон ӕмбырд нысан кӕнынц ӕртынфыццӕгӕм марти ӕмӕ фыццӕгӕм апрелы. Ӕдасдзинады фӕдыл ӕппӕтадӕмон дискусситӕ Женевӕйы цӕуынц 2008 азӕй нырмӕ. Архайынц дзы Уӕрӕсе, Абхаз, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Америкӕйы Иугонд Штаттӕ. Дискусситы вӕййынц Иугонд Нациты Организаци, Европӕйы Цӕдис ӕмӕ Европӕйы Советы ӕдасдзинады организацийы минӕвӕрттӕ. Хуссар Ирыстон, Абхаз ӕмӕ Гуырдзыстоны минӕвӕрттӕн Женевӕйы фӕз у сӕ ахсджиаг фарстатыл ӕрдзурынӕн фадат кӕм ис, уыцы иунӕг бынат. Женевӕйы дискусситы сӕйраг хӕс у Фӕскавказы регионты сабырдзинад ӕмӕ ӕдасдзинадыл бакусын. Весь мир должен узнать, что все это время геноцид осетин замалчивался. Замалчивался, чтобы скрыть преступления Грузии против осетин, против как национальности, подчеркиваю. И, как мы все с вами знаем, все это прикрывалось определенно классовой борьбой. Все говорили, что это война между меньшевиками и большевиками, но почему-то меньшевики и Грузии уничтожали только осетин. Значит, это не может считаться классовой борьбой, это может считаться, и в принципе так и есть, уничтожение осетин. Дзагъомы хъӕумӕ бацӕуӕны, уый дӕр Хуссар Ирыстоны ис, фӕнд кӕнынц адӕмон поэт Джыккайты Шамилӕн цыртдзӕвӕн сӕвӕрын. Уый тыххӕй Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий бахатыд республикӕйы паддзахадон университеты ахуыргӕнджытӕм. Ӕхсӕнадон архайӕг ӕмӕ ирон поэты ном сӕнусон кӕныны уынаффӕ хъуамӕ рахӕсса профессорты къорд. Шамил канд поэт нӕ, фӕлӕ ма уыд драматург, литературӕиртасӕг ӕмӕ тӕлмацгӕнӕг. Йӕ уацтӕ ӕмӕ йе мдзӕвгӕты Шамил зӕрдӕрыстӕй дзырдта адӕмы уӕззау уавӕрыл. Йе сфӕлдыстадӕн рохгӕнӕн нӕй, хъӕуы йӕ ӕнустӕм бахъахъхъӕнын, фӕнысан кодта Бибылты Анатолий. Дзагъомы хъӕу хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстой. Джыккайты Шамил уыд Дзагъомӕй рацӕугӕ. Поэтӕн бюст сӕвӕрдтой Цӕгат Ирыстоны Намысы аллейы дӕр. Домин дыууадӕсӕм азы йыл бакуыста Шамилы кӕстӕр ӕфсымӕр нывгӕнӕг ӕмӕ скульптор Джыккайты Мурат. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ фембӕлдысты республикӕйы цӕрджытимӕ. Полицӕйы хайӕдты разамонджытӕ адӕмы фарстатӕ бынаты лыггонд ӕрцыдысты. Сӕ фылдӕр баст уыдысты нотариалон къабазы цӕстфӕлдахӕн митимӕ, цӕрӕнбынӕттӕ ӕмӕ медицинон лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинадимӕ. Уыимӕ ма бирӕтӕ разы не сты барадхъахъхъӕнджыты уынаффӕтимӕ. Ӕдӕппӕтӕй сӕ фарстатимӕ ӕрбацыдысты 40 адӕймагӕй фылдӕр. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой ацӕргӕ адӕммӕ, стӕй мидхъуыддӕгты министрады ветерантӕм. Алкӕмӕ дӕр дзы лӕмбынӕг байхъуыстой ӕмӕ бамбарын кодтой, куыд аиуварсгӕнӕн ис хъуыддаг, уый. Цӕрджыты фӕрстытӕн сӕ фылдӕр хай баст уыд слестгӕнӕн органты разамынд ӕмӕ пъӕлицӕйы бынӕттон хайӕдты архайдимӕ. Ведомствойы куысты ныллӕууын кӕнӕ ногӕй кусын райдайыны тыххӕй курдиӕттӕ дӕр адӕммӕ уыд. Алы фарста дӕр дарддӕр лӕмбынӕг ӕвзардзысты. Фӕбӕрӕг кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ Уӕрӕсейы президент Владимир Путины уынаффӕмӕ гӕсгӕ адӕмимӕ фембӕлд ведомство аразы ӕрвылмӕй. Цӕгат Кавказы кинохроникӕйы студийы райрӕзтыл бакусдзысты. Культурӕйы министр Къубалты Эльбрусы ныхӕстӕм гӕсгӕ фыццаг уал ӕй рахӕсдзысты республикӕйы исбонадмӕ. Уый фӕстӕ паддзахадон ӕмӕ хицӕн адӕймӕгты ӕхцайы фӕрӕзты руаджы йӕ райрӕзтыл бакусдзысты. Уый тыххӕй та хъӕуы Цӕгат Кавказы регионты инвесторты ӕргом ацы фарстамӕ раздахын. Цӕгат Кавказы студийы куы сног кӕной, уӕд уый фадат ратдзӕн ног кинонывтӕ исынӕн ӕмӕ ацы дӕсныйадыл ног фӕлтӕр сахуыр кӕнынӕн. Фӕлӕ уымӕн фыццаджыдӕр хъӕуынц фӕрӕзтӕ. Нырма уал нӕ республикӕйы хицауад архайы, цӕмӕй студи Цӕгат Ирыстоны исбонадмӕ рахиза. Уый фӕдыл ӕрӕмбырд кодтой ӕппӕт хъӕугӕ гӕххӕттытӕ. Кӕд раздӕр уыд федералон исбонады хыгъды, уӕд ныртӕккӕ хъуамӕ суа регионалон. Къубалты Эльбрусы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фӕнд ма кӕнынц студийы хицӕутты совет саразын. Йӕ хыгъды уыдзысты уӕрӕсейаг кинойы алы фӕлтӕры хъуыстгонд кусджытӕ. Уыимӕ ма куыд зӕгъы, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны ныридӕгӕн ис кинойы куыст чи сног кӕндзӕн, ахӕм кадртӕ. Ацы дӕсныйадыл цӕгатирыстойнаг студенттӕ ахуыр кӕнынц Мӕскуы ӕмӕ Санкт-Петербургы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты. Фӕнд кӕнынц Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты бындурыл суинаг кинематографистты цӕттӕ кӕнын. Нӕ республикӕйы культурӕйы министр ма куыд бафтыдта, афтӕмӕй фӕстаг рӕстӕг Цӕгат Ирыстоны киномӕ цӕстӕнгас фӕхуыздӕр ис. Киноиндустрийы куыст та хорз ахъаз фӕуаид экономикӕйы рӕзтыл, уыимӕ ма суаид политикон ӕмӕ культурон имиджы ахсджиаг хай. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Цӕгат Кавказы кинохроникӕйы студи арӕзт ӕрцыд 1946 азы. Йӕ куысты рӕстӕг ист ӕрцыд 500 документалон, ахуырадон ӕмӕ наукон-популярон кинонывы. Фӕстаг киноныв дзы систой 2013 азы. Цӕгат Ирыстоны социалон фӕдзӕхстады фонды кусджытӕ ӕххуыс кӕнынц Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕ, льготниктӕ ӕмӕ йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, уыцы адӕмӕн. Уый фӕдыл ныр къорд азы дӕргъы адӕмы курдиӕттӕ хӕстгонд цӕуынц. Зӕгъӕм, нӕ горӕты фатерты хӕдзӕртты бацӕуӕнты конд ӕрцыдысты сӕрмагонд пандустӕ, бинонты хсӕн рынчын чи у, уыдонӕн та дӕттынц ӕмбӕлгӕ дзауматӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базыдта нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Мӕ фыд у молодости. Этма куы акодтой хӕстмӕ, уыцы рӕстӕг къаму. Мӕнӕй та Алагиры цардыстӕм, этма рахызти мӕ фыд парады участвовать кодта. Голоты бинонтӕн фарӕстӕм май хуымӕтӕг бӕрӕгбон нӕу, бинонты кӕстӕртӕ йӕм зӕрдиагӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц. Уымӕн ӕмӕ сӕ баба у Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайӕг. Голоты Алыксандр райгуырди 1925 азы Хуссар Ирыстоны, хъӕу Делканийы. Бынӕттон скъола каст куы фӕци, уӕд куыста колхозы. Фӕлӕ 1943 азы Алыксандры бахъуыд ӕфсадмӕ ацӕуын. Ӕфсады куы службӕ кодта, уӕд йӕ ротӕ ӕрвыст ӕрцыд хӕсты тӕккӕ тӕмӕнмӕ, афтӕмӕй йе мбӕлттимӕ фӕцӕф. Уый фӕстӕ ма уыди Кутаиси ӕмӕ Руставийы, уым суанг 1944 азмӕ куыста къорды командӕгӕнӕгӕй. 1949 азы ссыд бирӕ хӕрзиуджытӕ ӕмӕ майдантимӕ, фӕлӕ йе нӕниздзинад фӕцудыдта ӕмӕ у хуысгӕ рынчын. Ныртӕккӕ йӕм зилы йӕ чызг, ӕххуыс ын кӕны. Мӕнӕ хӕсты афоны архайдта и хӕсты фӕстӕ дӕр служить кодта. Бардӕсӕм азы фӕрынчын и, мӕ уый фӕстӕ мӕнӕ фонд социального страхования тынг нӕ ххуыс кӕнынц. Ну, мӕнӕ рынчынӕн цы фӕхъавы, алцыдӕр фӕдӕттынц. Мӕ нанайы фыд зын уавӕры куы бахауд, уӕдӕй нырмӕ ис йӕ фыды фарсмӕ, цыдӕриддӕр ын ӕмбӕлы, уый йын кӕны. Фӕлӕ йӕм нӕ республикӕйы хицауады минӕвӕрттӕ дӕр сӕ цӕст дарынц. Льготниктӕ, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи архайдта ӕмӕ уыйадыл йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, уыцы бинонтӕ ныртӕккӕ Дзӕуджыхъӕуы чысыл не сты. Ӕмткӕй райсгӕйӕ 98 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдонӕн кӕнынц ӕмбӕлгӕ ӕххуыс. Ахӕм ӕххуыс бакодтой Мананайӕн дӕр Цӕгат Ирыстоны социалон фӕдзӕхстады фонды кусджытӕ. Сӕрмагондӕй афӕдзы дӕргъы цалдӕр хатты баххуыс кӕнынц ахӕм адӕмӕн. Голоты бинонтӕн радтой рынчынӕн хъӕугӕ дзаумӕттӕ ӕмӕ коляскӕ. Стӕй сын фатермӕ бацӕуыны та скодтой пандустӕ. Льготникты хыгъдмӕ ма хауы Магкӕты Барис дӕр. Уый дӕр у Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран. 42 азы службӕмӕ бакодтой Ӕрыдоны Третье Орджоникидзевское пехотное училище майордӕм. Мӕ дзы фӕдӕн фондз мӕйы. Мӕ арвыстой Сталинградмӕ. Потом Сталинграда Котельникова же направление. И он фӕдӕн дыууӕ мӕйы. Уыцы ран Магкӕты Барис фӕцӕф, йӕ хъустӕй хорз нал хъуыста, фӕлӕ уӕддӕр бахӕццӕ Узбекистанмӕ. Хӕст нырма йӕ тӕмӕны уыд, афтӕмӕй фӕстӕмӕ схӕццӕ йӕ хӕдзармӕ. Хӕстмӕ ма йӕм дзырдтой, фӕлӕ йе нӕниздзинады уавӕры тыххӕй йӕ нал ауагътой. Уӕддӕр Магкӕты Барис ӕнцад нӕ бадт. Ӕххуыс кодта кӕстӕр фӕлтӕрӕн. Кӕд 18 азы дӕргъы ӕрзӕткъахӕнты фӕкуыста, уӕддӕр фӕллад никуы зыдта. Магкӕты Барисӕн дӕр нӕ республикӕйы социалон фӕдзӕхстады фонды кусджытӕ баххуыс кодтой. Алы аз дӕр ын раттынц путевкӕтӕ санаторимӕ. Фыццаг январмӕ нӕм уыдис 11 куырдиаты кёсы ветерантӕ ӕмӕ инвалидтӕ, хӕсты ветерантӕ. Се ппӕтӕн дӕр радтам мах уже путевкӕтӕ. Иунӕг куырдиат дӕр нӕ баззади йӕ рӕстӕгыл, цӕмӕй лыггонд ма рцӕуа, уый. Абонмӕ ветерантӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты 1300 путевкӕйы. 11 курдиаты баххӕст кодтой, ӕххуысхъуаг адӕмӕн та лӕвӕрд ӕрцыдысты 17 коляскӕйы. Ивгъуыд азы ацы курдиӕттӕ дӕр ӕххӕстгонд ӕрцыдысты. Къутӕрты Айдӕ Битъиты Давид, ахӕм хабӕрттӕ. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Бон информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисаг нӕм кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Уазиты Зӕлинӕ, ныхасы бар. Конституцимӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыны тыххӕй ӕппӕтуӕрӕсеон хъӕлӕс кӕныны бон уыдзӕн дыууындыккӕгӕм апрелы. Сӕрмагонд бон снысан кодта Владимир Путин. Уый тыххӕй хъусын кӕны РИА Новости. Схъӕлӕс кӕныны хъӕппӕрис расидт бӕстӕйы закъонмӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыны сӕйраг кусӕг къорды ӕмсӕрдар. Дыууындыккӕгӕм апрель хауы кусгӕ бонмӕ, фӕлӕ йӕ скӕндзысты улӕфӕн. Сӕрмагонд ӕмбырды Владимир Путин куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Конституцимӕ ивддзинӕдтӕ бахӕсдзысты, адӕм разыйыл куы схъӕлӕс кӕной, уӕд. 35 ӕрыгон бинонтӕ сӕ цӕрӕнбынӕтты уавӕр фӕхуыздӕр кӕндзысты. Кадджын мадзалы сын сӕрмагонд сертификаттӕ радта муниципалон сконд Дзӕуджыхъӕуы сӕргълӕууӕг Икъаты Русланбег ӕмӕ горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Фӕрниаты Тамерлан. Цӕрӕнуӕтты сертификатты руаджы баххӕст кӕнӕн ис хӕдзары аргъӕн йӕ 30%. Уый бинонтӕн кӕд сывӕллӕттӕ нӕй, уӕд. 35% та сывӕллӕттимӕ чи ис, уыдонӕн. Ӕрыгон бинонтӕн ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ саразын фӕнд. фӕнысан кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав йӕ раныхасы парламентмӕ. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ивгъуыд аз Цӕгат Ирыстоны радтой цӕрӕнбынат самал кӕнынмӕ 140 ӕвдисӕндары. Ныр та фӕнд кӕнынц уыцы нымӕц дыууӕ хатты фӕфылдӕр кӕнын. Афтӕ ацы аз субсидиты хуызы баххуыс кӕндзысты 85 ӕрыгон бинонтӕн. Куыстдӕттыны армукъа ацӕудзӕн Кировы районы. Куыстуӕтты разамонджытӕ бацӕттӕ кодтой 30 куысты бынатӕй фылдӕр. Мадзал сараздзысты Елхотты культурӕйы хӕдзары дыууын ӕстӕм февралы 11 сахатыл. Ахӕм армукъатӕ аразынц республикӕйы алы районы дӕр. Сӕрмагонд армукъа снысан кӕнынц куыстдӕттыны комитеты хъӕппӕрисӕй. Сӕ руаджы сӕдӕгай адӕм куыст ссардтой. Цӕгат Ирыстоны делегаци бабӕрӕг кодта Цӕцӕны республикӕ. Сӕ балцы сӕйраг нысан уыд Цӕцӕн ӕмӕ Дагестаны амалхъом адӕм ӕмӕ ӕхсӕнадон минӕвӕрттимӕ иумӕйаг проектыл ӕрныхас кӕнын. Делегацийы хсӕн уыдысты ӕхсӕнадон палатӕйы ӕмӕ фӕсивӕдон парламенты уӕнгтӕ, хӕрзаудӕн фонд «Быть добру»-йы минӕвӕрттӕ, граждайнаг активисттӕ ӕмӕ ӕхсӕнады уӕнгтӕ. Дыууӕ боны дӕргъы архайджытӕ кӕрӕдзиимӕ зонгӕ кодтой ӕмӕ пълӕнттыл дзырдтой. Уыимӕ ма фӕбӕрӕг кодтой, иумӕйагӕй цы хъуыддӕгтыл кусдзысты, уыдон. Ӕмбырды фӕстӕ делегацийӕн сарӕзтой экскурси ӕмӕ культурон программӕ. Мадзал ацыд Цӕцӕны республикӕйы разамынды ӕххуысӕй. Профессор Къомайты Римайы номыл дыккаг регионалон наукон конференци дыууын ӕстӕм февралы ацӕудзӕн Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Мадзал аразджытӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны журналистикӕйы факультет. Ӕрвылазон конференцийы сӕйраг нысан у студентты наукӕмӕ сразӕнгард кӕнын, цӕмӕй ӕрыгон ахуыргӕндтӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ наукон куыстытӕ цӕттӕ кӕной. Секци Цӕгат Ирыстоны журналистикӕ, дзыллон информацион фӕрӕзтӕ, ӕхсӕнадон диалогы факторы фӕлгӕты архайджытӕ ӕрдзурдзысты ног фӕрӕзты этникон ӕмгуыстады тыххӕй. Дыккаг къӕпхӕн баст уыдзӕн журналистты тексты лингвистон анализимӕ. Конференцийы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сараздзысты наукон-практикон альманах. Къомайты Римӕ уыд зынгонд педагог, Уӕрӕсейы уӕлдӕр профессионалон ахуырады кадджын кусӕг, Уӕрӕсейы уӕлдӕр скъолайы сгуыхт кусӕг, Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреат. Профессор Къомайты Римӕ бирӕ азты разамынд лӕвӕрдта ирон филологи ӕмӕ журналистикӕйы факультетӕн. Водитель без права управления, зӕгъгӕ, профилактикон мадзал аразынц Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ. Мадзалы сӕйраг нысан баст у шофырты ӕвдисӕндар кӕмӕ нӕй, кӕнӕ ист кӕмӕн у, уыдоны архайдимӕ фӕндаггон фыдбылызты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнын. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ зӕрдыл лӕууын кӕнынц, шофыртӕй сӕрмагонд ӕвдисӕндар кӕмӕ нӕй, афтӕмӕй хӕдтулгӕ чи скъӕры, уыдоны административон ӕгъдауӕй кӕй ӕфхӕрдзысты. Ивар сӕ кӕндзысты 5000 сомӕй 15 000 онг. Сӕрмагонд ӕвдисӕндар кӕмӕ байстой, уыдоны та ивар кӕндзысты 15 000 сомӕй 30 000 сомы онг. Инспектортӕ сидынц фӕндаггон змӕлды архайджытӕм, цӕмӕй фӕндагыл цӕугӕйӕ уой къӕрцхъусдӕр. Уыимӕ ма Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ аразынц тонировкӕ, зӕгъгӕ, профилактикон операци. Мадзалы сӕйраг нысан хӕдтулгӕйы ӕвгтӕ чи ныссау кӕны ӕмӕ ахӕм хуызы техникон домӕнтӕн дзуапп чи нӕ дӕтты, уыцы машинӕты раиртасын. Фӕндаг ӕвзӕр кӕй фӕзыны, уымӕ гӕсгӕ шофыр нал сарӕхсы ӕмӕ ӕрцӕуынц фӕндаггон фыдбылызтӕ. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ шофырты зӕрдыл лӕууын кодтой, транспорт техникон домӕнтӕн дзуапп куы нӕ дӕтта, уӕд шофырты ӕфхӕрдзысты административон ӕгъдауӕй. Фыццаг хатт инспектортӕ ивар рафысдзысты 500 сомӕн, дыккаг хатӕн 1000 сомы бӕрц. Эфир ахӕм хабӕрттӕ нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Алагиры районы хъӕуты бацалцӕг кӕндзысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи фӕмард, уыдоны цыртдзӕвӕнтӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой фӕсивӕдон организаци Иры ныфсы минӕвӕрттӕ. Куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй тагъд цы проект райдайдзӕн кусын, уый фӕлгӕтты хъуамӕ ӕфснайд ӕмӕ реставрацигонд ӕрцӕуой аст цыртдзӕвӕны. Историон ӕрмӕджытӕм гӕсгӕ ивгъуыд ӕнусы 1940 азы Цӕгат Ирыстоны фылдӕр адӕм цардысты уӕлхох бынӕтты. Хӕстмӕ та цыдысты хӕххон хъӕутӕй. Ныртӕккӕ бынӕттон цӕрджыты нымӕц къаддӕр кӕны ӕмӕ хъӕуты цард ӕрмынӕг. Цыртдзӕвӕнтӕ дзы сӕ фылдӕр ӕдзӕрӕгӕй баззадысты ӕмӕ заууат уавӕрмӕ ӕрцыдысты. Фӕлӕ ӕрӕджы гранты фӕрцы хъуыддаг хорзырдӕм аивта. Цыртдзӕвӕнтӕ ӕмӕ ӕфсымӕрон ингӕнтӕм зилдзысты бархионтӕ. Ахӕм куыст кӕндзысты нӕ республикӕйы ӕппӕт районты дӕр. Уымӕй уӕлдай ацы проекты фӕлгӕты арӕзт цӕудзысты тематикон лекцитӕ ӕмӕ ӕмбырдтытӕ. Цӕгат Кавказы федералон зылды фыццаг ӕфсӕддон центры курсанттӕ архайдзысты фарӕстӕм майы Уӕлахизы боны парады. Ӕфсӕддон центр байгом ис 2019 азы нӕ республикӕйы паддзахадон университеты бындурыл. Цӕттӕ дзы кӕнынц сержанттӕ ӕмӕ салдӕттӕ дыууӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ хайады командӕгӕнӕг ӕмӕ хистӕр ӕхсӕг. Мысӕн мадзӕлтты рӕстӕг ма сараздзысты вахтӕ памяти. Дыууын фарӕстӕм апрелӕй фӕстӕмӕ та университеты кӕрты кадджын лӕуд кӕндзысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты йӕ цард чи нӕ бавгъау кодта, уыдоны номыл. Ӕдӕппӕтӕй Сырх Армийы рӕнхъытӕм университетӕй фӕсидтысты 600 адӕймагмӕ. Уыдонӕй сӕдӕйы фылдӕр сӕ фыдыуӕзӕгмӕ нал сыздӕхтысты. Ӕдӕппӕтӕй та Уӕлахизы парады архайдзӕн 1000 ӕфсӕддоны ӕмӕ 30 хӕстон техникӕйы иуӕджы. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕфсӕддон центр сарӕзтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты разамынд ӕмӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы хъӕппӕрисӕй. Уынаффӕ та йын рахаста Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрад. Цӕгат Кавказы нӕ республикӕ у фыццаг ахӕм центр кӕм фӕзынд, уый. Ӕрвылаз дзы исынц 90 студенты. Алы курсы фӕстӕ дӕр уыдон фӕархайынц ахуыргӕнӕн ӕмбырдты. Уым бакусынц сӕ практикон зонындзинӕдтӕ ӕмӕ арӕхстдзинадыл. Практикӕйы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ та сын раттынц ӕфсӕддон билет. Документы руаджы сӕ ӕфсадмӕ службӕ кӕнынмӕ нал ахонынц. Цӕмӕй райдайы райгуырӕн бӕстӕ, ахӕм сӕргондимӕ центр Заря-йы ацыд патриотон зарджыты конкурс. Арӕзт ӕрцыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты 75 азы юбилеймӕ, цӕмӕй хӕстон зарджытӕ ӕрымысой, уый тыххӕй. Республикон конкурс адих кодтой дыууӕ номинацийыл – солист ӕмӕ вокальный ансамбль, зӕгъгӕ. Архайдтой дзы республикӕйы ӕппӕт горӕттӕ ӕмӕ районты минӕвӕрттӕ, ӕхсӕз азӕй ӕвддӕс азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм сывӕллӕттӕ. Конкурсантты дӕсныдзинадӕн аргъ кодтой жюрийы уӕнгтӕ. Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледжы вокалон хайады сӕргълӕууӕг Чочиты Тамара, Цӕгат Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕг Мамыхъуаты Людмила ӕмӕ сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны директоры хӕдивӕг Тотиты Клара. Конкурсы сӕйраг нысан уыд сывӕллӕтты сӕ адӕмы музыкалон бынтимӕ зонгӕ кӕнын, сӕ зӕрдӕты уарзондзинады тӕгтӕ ӕвзӕрын кӕнын, райгуырӕн бӕстӕ уарзын, сӕ адӕмы культурӕ ӕмӕ истори зонын, стӕй патриотон хъомыладмӕ архайджыты разӕнгард кӕнын. Ууыл сӕ ахуыр кӕнынц сӕ разамонджытӕ дӕр. Воевали с песней Зарӕгимӕ тох кодтой, зарӕгимӕ танкты бын хаудысты, зарӕгимӕ сӕ фӕллад дӕр уагътой, салдаты зӕрдӕ тохы зарӕгӕй хъарм кодта. Зарӕджы кой куы кӕнӕм, уӕд зарӕг у, удӕй цы ӕнкъарӕм, уый. Алцыдӕр зарӕгӕй у. Ӕнкъард ӕмӕ хъӕлдзӕг хабӕрттӕ дӕр баст сты зарӕгимӕ. Патриотон хъомылад стыр бынат ахсы ныры царды. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты зарджытимӕ сывӕллӕттӕ зонгӕ кӕнынц цымыдисагӕй. Кӕмӕндӕр ацы конкурсы фыццаг къахдзӕфтӕ сты ӕмӕ фыццаг хатт зары хӕстон зарджытӕ. Чидӕртӕ ахӕм ӕркӕстытӕм фенхъӕлмӕ кӕсы ӕрвылаз. Военные песни – это часть. Хӕстон зарджытӕ махӕн сты нӕ царды хай. Уыцы хӕстон зарджытӕ салдӕтты сгуыхтдзинӕдтӕм разӕнгард кодтой. Салдӕттӕ рӕнхъыстады лӕугӕйӕ зарыдысты хӕстон зарджытӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ мах дӕр сӕ хъуамӕ хъуыды кӕнӕм ӕмӕ ма рох кӕнӕм хӕстон зарджытӕ. Адӕмыхӕттыты хсӕн ахастдзинӕдты дины ӕмӕ патриотон хъомылады фарстатыл дзырдтой Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы. Конференцийы архайдтой 300 адӕймаджы. Се хсӕн фӕсарӕйнаг студенттӕ, ӕхсӕнадон организацитӕ ӕмӕ дины минӕвӕрттӕ. Ӕмбырды рӕстӕг уӕлдай ӕргом аздӕхтой экстремизмы ныхмӕ тох кӕныны мадзӕлттӕм. Уыимӕ ма ӕрдзырдтой культурон ахастдзинӕдтӕ фӕхъӕддыхдӕр кӕныныл. Конференци сарӕзтой Цӕгат Ирыстоны адӕмыхӕттыты хсӕн ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министрады хъӕппӕрисӕй. Ахӕм семинартӕ аразынц ӕппынӕдзух. Мадзал Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы дзӕгъӕлы нӕ ацыд. Ам ахуыр кӕнынц дунейы алы бӕстӕтӕй студенттӕ. Кӕд дзурӕм абон дины тыххӕй, уӕд уыцы студенттӕй алкӕмӕн дӕр ис йӕхи адӕмыхатты дин. Кӕд загътам ӕмӕ нӕм фондзмӕ ссӕдз паддзахадӕй студенттӕ и, уӕд уыдоны хъуыдытӕ алыхуызӕттӕ сты. Махӕн та не гъдау амоны, цӕй тыххӕй сын кӕрӕдзи бамбарын кӕнӕм, ӕрбаиу сӕ кӕнӕм, ӕрхъӕрмуд сӕ кӕнӕм. Афтӕмӕй сын ӕнцондӕр уыдзӕнис, уымӕн ӕмӕ ӕрыгон фӕсивӕдӕн раст фӕндаг куы нӕ амонай, ахуырад та афтид зонындзинӕдтӕ не сты, фӕлӕ ма цардӕмбарындзинад дӕр у, уӕд кӕрӕдзи никуы бамбардзысты. Цӕгат Ирыстоны адӕмон поэт, Фысджыты цӕдисы ӕмсӕрдар, тӕлмацгӕнӕг, литературон критик Ходы Камалы номыл Ног Бӕтӕхъойы сарӕзтой сфӕлдыстадон изӕр. Литературон фембӕлд баст уыд поэты 79 азы райгуырӕн бонимӕ. Ходы Камал райгуырд Зӕронд Бӕтӕхъойы 1945 азы. Чысыл саби куы уыд, уӕд йӕ бинонтӕ цӕрынмӕ ралыгъдысты Ног Бӕтӕхъомӕ. 1970 азы Мӕскуыйы каст фӕци Горькийы номыл литературон институт. Куыста районы газетты редакциты, стӕй журнал «Мах дуджы» критикӕ ӕмӕ публицистикӕйы хайады сӕргълӕууӕгӕй. Литературон изӕры уазджытӕ бакастысты йе мдзӕвгӕтӕ. Камал йӕхицӕй гыццыл хистӕр чи уыдис, дыууӕ азы, ӕртӕ азы уыцы лӕппутимӕ уыди цухдӕр. Камал абон афтӕ ӕнхъӕлмӕ уыд, мӕнӕ цӕстмӕ ныхас нӕ кӕнын, фӕлӕ тынг зондджын лӕппу уыдис. Бирӕ дзураг нӕ уыдис, нӕ уарзта бирӕ дзурын. Ӕриу мах уыцы кары сывӕллӕттӕ хъазгӕйӕ, ӕндӕр хабӕрттӕ, уӕд-иу кӕрӕдзийӕн ныхас бар нӕ лӕвӕрдтам. Камал та-иу хъуыста дардӕй. Дардӕй зыгӕ нӕ разы, фӕлӕ-иу арӕх нӕ дзырдта. Фӕлӕ-иу искуы-иу хатт йӕ хъуыдытӕ куы загъта, уӕд-иу лӕг хъуыдытӕ кӕцӕй сӕ хъуыды кӕны, зӕгъгӕ. Ахӕм цыргъзонды хицау уыд, уже уӕддӕр бӕрӕг уыдис цыдӕр суинаг адӕймаг уый. Дигорайы цӕрӕг 15-аздзыд Кӕркуысты Астан хъӕдӕрмӕгӕй аразы цымыдисаг дзаумӕттӕ, бандӕттӕ, стъӕлттӕ, хӕцӕнгӕрзтӕ, хъӕдын нывтӕ. Ӕрыгон ӕрмдӕсныйы арӕхстдзинады кой айхъуыст ӕнӕхъӕн Дигорайыл дӕр. Ӕрвылбон ӕм фӕзыны бирӕ курдиӕттӕ. Куыд рагӕй кӕны уыцы куыст, стӕй йӕм фидӕнмӕ цы фӕндтӕ ис, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Бӕлвырддӕр йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Кӕркусти Астани къохти гъӕдӕй рауайуй аллихузи дессаг дзаумӕуттӕ. Алли листӕгджийнадӕбӕл дӕр бакосуй зӕрдиагӕй. Фиццаг бал гъӕдӕ нӕуӕлцъарӕ сесуй, уой фӕсте байбӕрцӕмӕ гӕсгӕ рабаруй ма ралух кӕнуй. Гъӕди кустбӕл биччеуи фӕццалх кодта е баба ӕма скъолай фӕллойи ахургӕнӕг. Фиццаг минкъий къелатӕ райдӕдтон кӕнун табуреткитӕ. Удта нӕмӕ труд ку фӕззиндтӕй, удта Олег Георгиевич хунуй ахургӕнӕг ма мин. Е дӕр еститӕ радзоридӕ, ба мин амонидӕ. Баба дӕр фӕйнӕгутӕмӕ ӕрбаласидӕ. Бабамӕ фӕццӕуин ӕма уой инструменттӕ искӕнианӕ еумӕ. Сабургай Астан мӕхе косӕнгӕрзтӕ дӕр фӕззиндтӕй. Йӕхи къохтӕй скодта чи верстакбӕл косуй, уой дӕр. Ӕригон ӕрмдӕснийӕн йӕ куститӕй еу Уасгергий устур нивӕ нуртӕккӕ лӕууй Дигоргоми ковӕндони. Йӕ али кусти дӕр байвӕруй йӕ уод. Нуртӕккӕ косуй Нарти кувдбӕл. Фӕйдта ӕ сӕ синхӕнттӕмӕ ма исфӕндӕ кодта ӕхе къохӕй исаразун. Устур ӕма зинаразӕн ӕй, фал имӕ уӕддӕр Астан е нифс бахаста. Нур бал хустӕ гъӕдӕбӕл къариндасӕ искодта. Нур ӕй обвести искӕндзӕн, удта си тентӕ кӕнун райдайдзӕн хузӕмӕ гӕсгӕ. Хузӕ конд ку фӕуон, гъе ӕй выжигать кӕнун райдайдзӕн. Фӕстегӕй ци адӕм уодзӕй, минкъийтӕ, гъе уони кӕнун уодзӕй. Астан куд зӕгъуй, уотемӕй ма Нарти кувдбӕл лӕмбунӕгӕй гъӕудзӕнӕй анзи дӕргъи бакосун. Йӕ куститӕй уодзӕнӕй ӕгасемӕй устурдӕр. Нур ӕхсӕзӕ анзи дӕргъи Астан ӕхе къохтӕй аразуй стъолтӕ, къелатӕ, аллихузи зӕрдӕбӕлдарӕн лӕвӕрттӕ. Алли хатт дӕр ӕвзаруй нӕуӕг дзаумӕуттӕ аразун. Ӕ кусти фулдӕр хай хӕдзари изайгӕ дӕр нӕ кӕнунцӕ, адӕмӕн ӕнцӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Атӕ гӕстӕр ӕнцӕ мӕ куститӕ, тӕккӕ фиццаг си мӕнӕ скрипичный ключ скодтон дууӕ анзей рази мӕ мади день рождения-мӕ. Исӕй кодтон соснайӕй, ручной лобзикӕй слух кодтон, банихастон. Дуккаг ба скодтон мӕнӕ къӕлиндарь. Ай ба интернети фӕдтон куд кӕнгӕй ма сӕ кодтон. Кубиктӕ ралух кодтон, ма сӕбӕл ниввзыгать кодтон цифритӕ. Удта скодтон мӕн аци ящик квитанцитӕнӕй. Куд идарддӕр, уотӕ Астани арӕхстдзийнади туххӕй фулдӕрӕй-фулдӕр адӕм базудтонцӕ. Алли бон дӕр имӕ Дигорай алли къумтӕй курдиӕттӕ цӕунцӕ. Хатгай ин рӕстӕг дӕр нӕ фӕффагӕ кӕнуй, цӕмӕй се гасебӕл дӕр бакоса. Федӕнмӕ ма ӕригон ӕрмдӕснимӕ берӕ фӕндтӕ ес. Фиццагидӕр бал ӕ косӕн бунат фӕххуӕздӕр кӕнун. Нур мӕ фӕндуй дзӕбӕх мӕхецӕн дзӕбӕх стъол рӕсугъд скӕнун столярный верстак. Ма гъӕуй мӕ торцовочный пила балхӕнун, удта рейсмус. Ибо лӕгъз алцидӕр. Удта ма мӕ фӕндуй навесной шкаф скӕнун инструментитӕ, ӕндӕра мадӕл скъаппи ка нцӕ, удта ауигъд ка нцӕ, уони ӕгасейдӕр хеуони байвӕрдзӕн. Скъолай фӕсте Астан фӕндӕ кӕнуй архитектури факультетмӕ бацӕун, цӕмӕй йӕ зӕрдӕмӕ чи куст цӕуй, уоми йӕ арӕхстдзийнадӕ уӕлдӕр кӕна, ӕма йӕ къохи ке бафтуйдзӕнӕй, е дузӕрдуггаг нӕй. Хуасаути Алинӕ, Игорь Войцеховский, Ахон хабӕрттӕ. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут.